পাৰ হ'বলৈ সক্ষম হয় আৰু প্ৰাৰম্ভিক অৱস্থাত যেতিয়া বিদ্যুৎ সিনহাক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছিল বিদ্যুৎ সিনহাক গ্ৰেপ্তাৰ কৰাৰ পিছত বহু তথ্য পোহৰলৈ আহিছিল কেনেধৰণে এই গোটেই যি সিন্ডিকেটটো সেই সিন্ডিকেটটো চলে তাৰ পিছতে আৰু এজন লোকক বিদ্যুৎ সিনহাৰ লগত সংস্পৰ্শ থকা এজন তুষাৰ ৰয় বুলি লোকক আটক কৰিছিল সোধপোছ কৰোঁতে আৰু যোৱাকালি তুষাৰ ৰয়ক যি CRPC 164 ধাৰাত কামৰূপ CGM আদালতত 164 ধাৰাত তেওঁৰ সাক্ষ্য গ্ৰহণ কৰা হ'ল কিন্তু আজিৰ দিনটোতো যিসকল আৰক্ষী বিষয়া আছিল IT সকল আছিল সেই যি হাইৱে থকা কাছাৰৰ যি হাইৱে সমূহত থকা OC সমূহ আছে তেওঁলোকক এতিয়াও জেৰা কৰি থকা হৈছে আৰু আৰক্ষীৰ ফালৰ পৰা কোৱা হৈছে যে বিদ্যুৎ সিনহাই অকল আৰক্ষীৰ কথাই কোৱা নাই কৰ বিভাগৰ হওক এনফৰ্চমেণ্টৰ লোকৰ কথা সকলো তথ্য প্ৰকাশ কৰিছে যে তেওঁলোকে কাক পইচা দিয়ে কেনেধৰণে পইচা দিয়ে আৰু কেনেধৰণে সেই সুপাৰি ভৰ্তি ট্ৰাকসমূহ তেওঁলোকে ৰাজ্যৰ বাহিৰলৈ পাৰ কৰাই নিয়ে হয় ঋতিক এই মুহূৰ্তত আপোনাক ধন্যবাদ জনাইছো ঋতিক আৰু বহু কথাই ইতিমধ্যে কৈছে মুখ খুলিছে বিদ্যুৎ সিনহাই হয়তো আৰক্ষীয়ে তদন্ত আৰম্ভ কৰিছে আৰু যেহেতু ক্ষিপ্ৰগতিত আৰম্ভ কৰিছে গতিকে আৰু বহু তথ্য পোহৰলৈ আহিব ধন্যবাদ ঋতিক সুপাৰি মাফিয়া বিদ্যুতৰ বিস্ফোৰক স্বীকাৰোক্তিৰ ভিত্তিত ইতিমধ্যে আমি জনাই গৈছো যে বহু আৰক্ষী বিষয়া কৰ বিষয়াৰ নাম ইতিমধ্যে তেওঁ লৈছে গতিকে এতিয়া দেখিবলৈ পোৱা গৈছে গ্ৰেপ্তাৰৰ হয়তো পূৰ্ণ সম্ভাৱনা আছে তেওঁলোকৰ আৰু বহু সুপাৰি মাফিয়াৰ কথা ইতিমধ্যে কোৱা হৈছে যি সুপাৰি মাফিয়া এতিয়া আত্মগোপন কৰিছে গতিকে জানিব পৰা যাব পৰৱৰ্তী সময়ত জানিব পৰা যাব যে আৰু কোন জালত পৰে কিন্তু আৰক্ষীয়ে তদন্ত ক্ষিপ্ৰতাৰে আৰম্ভ কৰিছে বহু আৰক্ষী বিষয়া কৰ বিষয়া হয়তো জালত পৰিব গ্ৰেপ্তাৰ হ'ব আৰু লগতে বহু সুপাৰি মাফিয়াও হয়তো অনাগত দিনত গ্ৰেপ্তাৰ হ'ব ইতিমধ্যে লোকেশন ট্ৰেস কৰা হৈছে বিদ্যুতৰ স্বীকাৰোক্তি ভিত্তিত বহু মাফিয়াৰ ফোন লোকেশন ট্ৰেস কৰিছে আৰক্ষীয়ে অভিযুক্তক বিচাৰি অতি শীঘ্ৰে বহিৰাজ্যলৈ ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চৰ এটা দল ৰাওনা হোৱাৰ কথা গতিকে তৃতীয় দিনাও যেহেতু OCICক জেৰা কৰি থকা হৈছে ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চৰ দ্বাৰা কেইবাজনো আৰক্ষী বিষয়া কৰ বিষয়া গ্ৰেপ্তাৰৰো পূৰ্ণ সম্ভাৱনা আছে আৰু এই ঘটনা সন্দৰ্ভত ইতিমধ্যে আমাৰ সাংবাদিক ঋতিক কৌশিকে আমাক সবিশেষ জনাইছে বিশেষকৈ যিসমূহ আউটপোষ্ট আছে সেই সমূহৰ পৰা কেনেধৰণে এনেসমূহ বাহন য'ত চোৰাংভাৱে লৈ অহা হয় কেনেকৈ পাৰ হৈ আহে তাকে লৈ প্ৰশ্ন উত্থাপন হৈছিল আৰু তাৰ পিছতে 10জনকৈ OCICক ইতিমধ্যে আৰক্ষীয়ে জেৰা অব্যাহত ৰাখিছে গতিকে অনাগত দিনত লক্ষণীয় হ'ব যে কোন আৰু লোক জালত পৰে আৰু গ্ৰেপ্তাৰৰ পূৰ্ণ সম্ভাৱনাও এতিয়া আহি পৰিছে Good evening. I have with me India's Finance Minister Nirmala Sitharaman in a first media interaction to a private channel. Nirmala ji, thank you so much for giving us this exclusive interview. Once again, the first to Network 18. I would like to begin my first question and I'd like to frame it in the context of the last 3 years.
In the September of 2019, you did a deep corporate tax cut, setting the agenda for growth, if I may. The same year, you delivered a growth-oriented budget. You repeated a very good growth-oriented budget even last year. This year, everyone was expecting you to deliver a populist budget ahead of the 5 states going into election. What was going on in your mind this year when you were framing this budget? Thanks for giving me this opportunity to explain a bit more about the budget. I think in the mind of the Prime Minister, there was never this doubt that this budget, drawing from certain policy prescriptions that we had laid out in the last, for an economy which is coming out of the pandemic and showing very good positive revival signs, we should unhesitatingly give more help and stimulus that is required so that the revival is sustainable and the revival is strong. And therefore, there was no doubt in our minds from the very initial stages of working on this budget that public investment in infrastructure, that is the capital expenditure for the government, should be kept up. Even last year, we had given a good solid increase in the capital expenditure of the government between 2021 and 21-22. Now this year, therefore, we wanted to continue that momentum and also take as much as it is required to help the states to also move forward with their infrastructure spending. So from the beginning, I think the clarity in the mind of the Prime Minister was growth. Growth has to be ensured, growth has to be sustained, and we have to lead it, because only by public expenditure on infrastructure building, we believe that the virtuous cycle will happen, and also there will be a crowding in effect for the private investments to come in. So there was never a doubt other than this. The elections were not weighing on your mind? No, actually we thought if the economy does well and if growth has attained that kind of a momentum, the multiplier effect, which because when you spend on infrastructure and when you do capital expenditure, for every rupee that you spend, approximately 2.95 is what you would get as a multiplier, as opposed to when you're giving money through revenue expenditure, you get less than 1 rupee for every rupee that you spend, something in the range of 0.95 or something. And therefore we thought it was important to have maximum multiplier effect, and that would have enough ripple in the economy whereby the well-being of the citizens will be attended to. So if that is happening, why would any other consideration come in, even with the elections on? Elections come and go, but the economy, particularly at this time, at this juncture, requires that strong support. Nirmala ji, if you look at India, it is one of the bright spots in the global economy. That's Today, right. our economy is expected to grow at 8.5% next year. The same number for China is 4.8%, Brazil 1.6%, Indonesia 5.6%. Do you think that an 8% plus kind of growth is sustainable over the next few years? If things go the way they are going now, in that gradually all sectors come up and are on their toes. And why do I say this? I recognize that even now the hospitality and contact intensive sectors are still requiring support, and that's been provided for in the budget. So our understanding is, if even those sectors revive as much as they would like to, and with support from government and with support from the systems, banking and others,
yes, that is achievable. You know, this time, one big headline of your budget has been this big capex boost. You also referred to it just a little while ago. Allocation of 7.5 lakh crore. Right. You know, that's a big number, up 35% from last year. Do you think that this will fire up private investments? If that happens, you know, it could change the face of the economy. Are you confident of that? I'm hopeful of that because you see, I'm looking at it from slightly different stages and also environments. In 2019, for instance, when we brought in the reduction in the corporate tax and brought it down to such level which was globally probably the lowest or probably one of the few lowest rates, we that year were sort of reminded saying your corporate tax revenues have gone down, you saw it's not going to help and so on. But we had this great faith, and Prime Minister's interaction with the industry also was very reassuring because people felt that that was a very positive, constructive steps. And what did it do? Actually, many of the industries, many of the big companies who actually generate wealth and create also jobs, so you saw them per media reports leveraging it, probably cleaning up their debts and so on. But that providentially has come of help during the pandemic time, that today you find many of them moving into areas of expanding their capacity. Mergers are happening, acquisitions are happening. You see that companies are out there to be able to expand their capacities, looking at the buoyant Indian market. And also exports are growing, which means export potential is also there for private sector investments to see the opportunity available and expansion, and also newer capacities are definitely going to come in. The last point on that is you also see, in spite of all the naysayers, FDI into this country, in spite of all the speculation about other central banking authorities taking different call, whether it is the Fed or anywhere else, FDIs are still coming into this country in a big way. They are not FPIs. Yes. FDIs come in to be invested in, to be on the boards of companies and then take a call. And therefore, I think companies now are happy to be partnering with a lot of FDIs which are coming in and increasing their manufacturing capacities, servicing capacities, not just to serve Indian market, but also be able to access global markets. And our PLI scheme also indicates that. Yes. You know, Nirmala ji, if you look at the actual spending from capex allocation so far in the first 8 months of this year, it is at 50% of the allocation of 5.5 lakh crore. Now you increase that to 7.5 lakh crore next year. How confident are you that the spending will keep pace with the allocation? First of all, this year has been, yes, we had made an allocation till December, you are right, 65 to 68% has been utilized by the departments for spending on public infrastructure. But after the budget was announced, let's not forget that we had Omicron, the second wave, not even Omicron, second wave in April. And although we came out of it, thank God for that, although we came out of it quickly, it also staggered that first quarter's expenditure into the second, into the third, and so on. So reaching 68 in spite of the first quarter going, April going in, April and a bit of May going in because of the second wave and the psychological imprint it left on people, for us to catch up with the intended public expenditure did have a lag effect. So I would think that shouldn't be the case this coming year, now that Omicron also is showing signs of withdrawing. I don't want to say it's gone away, we'll have to be careful, but still. Nirmala ji, you've addressed the supply side of the issue.
I come to now the demand side. The big issue is how do we really revive demand? So you've got your large capital expenditure program chalked out. Could you have considered cutting taxes to put more money into the hands of the consumer? There are ways in which demand creation can happen. In our country, where the taxpayers' number and also the taxpayers' profile is seen, then you also realize that it is possible to provide stability in tax regime, predictability in tax regime, and that I would think is a very important factor at a time like this. You don't want to bring in elements of uncertainty, and as a result of which some sections feeling, oh, all right, I've got some relief, but some other sections feeling that hadn't come to us. And probably this would have a bearing on many others. Any exemption given is also just not for those who desperately need it, but by law would be applicable for others who probably don't need it so much, but because the system and the framing is such that it'll benefit everybody. Yes. So that is one point. And second, if you're looking at tax stability, if you're looking at predictability and making sure that you have not increased anybody's burden, you're at least making sure that people who have planned their monies can be sure that that is remaining unaffected. Right. So we in this budget placed a lot of emphasis on stability and predictability. I'm no cricket watcher, but I would definitely say this from my outsider's understanding. Particularly in a T20 match, it will be the opening batsman can have the liberty to smash hit and do a lot of good sort of risk-taking batting, and probably the end overs the fellows would have to catch up doing as much as they can because they'll have to meet the target and the gap which has to be filled. But there is a sweat toil happening which is in between the two. Yeah. You can probably take that situation. I must say your cricket understanding is quite decent. Thank you. No, that's, I think predictability, stability, I would even say continuity. I think that's been the hallmark of your last three budgets, as I have closely seen it. Right. Let me come to something that is, a niggling issue, a global headache in some senses, inflation. Look at the US, for instance. Our consumer inflation has obviously stayed in the 4 to 6% range. But, if that were to really go up in the coming years, do you think that could throw some kind of a spanner in the works? I think globally all economies are worried about inflation. And that's not to say, okay, so what? Does it affect your planning or not? It does affect my planning. I'm only trying to say this inflation, particularly because of certain global factors of metals being very highly priced, energy, at least the fossil fuel being very expensive, the production being cut down, the cartel or cartelization of those who are fixing the prices, or all that is having a bearing on all over the world and certainly on us as well. Yes. And we also have realized that we are at a stage where we are making a transition towards climate friendly steps, yes, moving out of fossil fuel, and at this time we probably even, like many countries, want to look at gas coming in, natural gas coming in to replace many of what was dependent on fossil fuel. But at this time, with international natural gas price also going up, you're facing a situation where you're planning for something at a transitional stage, and that also is now going to be dearer. And as a result, your planning is also getting adjusted as we go along to look at giving more incentives for electric vehicles and so on. So the long and short of it is, yes, we are conscious of inflation, the global price going up on essential goods, particularly those which are important for industry. And within India, essential goods, for instance, are pulses and are edible oils.
both of which still depend on a lot of imports. Our capacities are still not growing in oilseed production. We are not producing enough pulses for this country as much as we consume. So we will have to get them from outside. And therefore simultaneously increasing, we have given some incentives for, or we have a scheme through which oilseed production will be encouraged, but still even then we have to keep importing oil, Yes. crude edible oil or refined edible oil. And the countries which do export this do understand that India is a very big consumer. Yeah. I'll come to oil in just a moment. Just before that, the Fed Reserve has indicated raising interest rates this year. The US Fed Reserve's balance sheet is also likely to shrink as a part of quantitative tightening. All this will dramatically impact, sharply reduce global liquidity. What will be the impact on the Indian economy and our markets? Well, I think if I can be fair in saying, since last 6 months, the Reserve Bank has been very keenly watching, and also the fora, the international fora in which both the Reserve Bank and Ministry of Finance meet with the international leaders, whether it is the G20, whether it is the World Bank, IMF meet. We've all been closely in discussion with countries to understand how this is going to play out. The lessons learned from the taper tantrum of 2000, post-2009 crisis, taper tantrum of 12-13, the lessons learned out of that are very fresh in our mind. So we are being sure that none of that will happen. We wouldn't leave all doors open like the way it was done earlier. We are watchful, and we should make all necessary steps progressively leading towards it, so that our economy remains protected to that extent. Some reports I read, they think that you are a risk taker. This was a budget where you've taken significant risks. You agree with that assessment? I'm glad to know, because earlier I thought the commentary was, no, this team is not yet, and I'm glad Honorable PM referred to it yesterday, saying that this very team about which there was this very critical observation that they can't deliver. Yeah. I'm not saying I have delivered, but we are very clearly working towards making sure that Indian economy rises from this trouble. So, well, if I'm a risk taker, good enough. Yeah, that's your humility, what you say. I'll come to oil prices, which you just touched upon. So, with the oil prices at 90 a barrel and with the Ukraine situation that we are aware of, do you think this will put a strain on fiscal management? And if I take the question forward, what is your 3 to 5 year roadmap on fiscal consolidation? I think we've recognized and reiterated in this budget that the fiscal roadmap which was given in the last year's budget is something which we respect. And in spite of this year being again a challenge for our consolidation measures, because the focus being on growth, we had to do this kind of spending and this kind of borrowing, but still we've kept it fairly aligned with what we have given last year. Yes. And we continue to commit ourselves for that kind of the glide path that we've given in the last budget. So এতিয়া বিশ্বই জানে স্ট্রং মানে মাইথান নিৰ্মাণৰ মানদণ্ড। পাহাৰীয়া জিলাখনৰ যিসকল চহা কবি, তাৰপিছত নৱপ্ৰজন্মৰ যিসকল কবি, কবিতাৰ পাতৰ এটি অনুষ্ঠান হাওৰাঘাট মধ্য ইংৰাজী বিদ্যালয়ৰ যি চৌহদ তাত আজি অনুষ্ঠিত হয়। আৰু মই আশা কৰোঁ এই অনুষ্ঠানে উঠি অহা প্ৰজন্মক কবিতাৰ বাটত আগবঢ়াই নিবলৈ তেওঁলোকক অনুপ্ৰাণিত কৰিব, যিহেতু ইয়াত নৱপ্ৰজন্মৰ যথেষ্ট কবি আজি অংশগ্ৰহণ কৰিছে। হাওৰাঘাটৰ পৰা ব্যুৰো ৰিপৰ্ট, News18 Assam Northeast।
সুদীৰ্ঘ 25 বছৰ পিছত শিক্ষক আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ মহামিলন। শিক্ষাগুৰুৰ আশীৰ্বাদ বিচাৰি ৰাজ্যৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আহিল প্ৰাক্তন ছাত্ৰ-ছাত্ৰী। অশেষ কষ্টৰে শিক্ষাদান কৰা শিক্ষকসকলক সম্বৰ্ধনা জনালে এদল ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে। কোৱা হয়, এগৰাকী শিক্ষাৰ্থীক প্ৰকৃত মানুহ হিচাপে গঢ় দিয়াত যথেষ্ট অৰিহণা থাকে শিক্ষাগুৰুসকলৰ। সেই পিতৃ-মাতৃৰ পিছতেই স্থান দিয়া হয় শিক্ষাগুৰুসকলক। সুদীৰ্ঘ 25 বছৰ পিছতো নিজ শিক্ষাগুৰুক মনত পেলালে এইসকল শিক্ষাৰ্থীয়ে। 1996 চনতেই হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হৈ এওঁলোক এতিয়া একোজন প্ৰতিষ্ঠিত চিকিৎসক, শিক্ষক, অভিযন্তা, উকিল কিংবা ব্যৱসায়ী। জাগিৰোড হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীৰ সকলোৱে আমাৰ পুৰণা যিখিনি আমাৰ 1996 চনৰ আমি সকলোৱে লগ হৈ আজি ছাৰ বাইদেউসকলক আমাৰ শিক্ষাগুৰুক আমি এটা সম্বৰ্ধনা জনাইছোঁ। তেওঁলোকৰ আশীৰ্বাদতে ভাবোঁ যে এইখিনি আমি যিমানখিনি আজি পৰ্যায়লৈকে আহিছোঁ এইখিনি পৰ্যায় তেওঁলোকৰ আশীৰ্বাদতে হৈছে, গতিকে তেওঁলোকক আমি সম্বৰ্ধনা জনাইছোঁ। বন্ধু নামেৰে নামাকৰণ কৰা জাগিৰোড উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ৰ 1996 হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাৰ শিক্ষাৰ্থীকোটে 25 বছৰৰ পিছতো পাহৰা নাই এজন প্ৰতিষ্ঠিত ব্যক্তি হিচাপে গঢ় দিয়া শিক্ষাগুৰুসকলক। কৰ্মসূত্ৰে ৰাজ্যৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত থকা এইসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে বিদ্যালয়খনত আয়োজন কৰে এক সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানৰ। গুৰুসকলৰ ঋণটো আমি কেতিয়াও প্ৰতিশোধ কৰিব নোৱাৰোঁ আৰু তেওঁলোকৰ মানে কি জ্ঞানৰ পোহৰেৰে আমাৰ মানে বন্ধু বান্ধৱী যিমানসকল আছে তেখেতসকলৰ মানে কিছুমানে ডক্টৰ, কিছুমানে ইঞ্জিনিয়াৰ, কিছুমানে প্ৰতিষ্ঠিত ব্যৱসায়, এই ধৰণৰ মানে কি চবে নিজৰ নিজৰ জেগাত হৈছে। তো আমি এই ৰিইউনিয়ন 96 বেচৰ আমি এইটো পাতিছোঁ, পাতি পেলাই আমি এটা আমাৰ মনত ফিলিংছ হ'ল যে মানে যাৰ কাৰণে আমি মানে কি এইখিনি জেগাত পাইছোঁ তেখেতসকলক মানে কি নোহোৱাকৈ এইটো হ'বই নোৱাৰে। গতিকে আমি মানে কি থিৰাং কৰিছোঁ যে ছাৰ বাইদেউসকলক আমি এটা সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান আমি কৰি তেখেতসকলক সন্মানিত আমি কৰোঁ। যাতে ইমান বছৰৰ মূৰত আমি সেই ষ্টুডেণ্টখিনিক লগ পাইছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ কোনে ক'ত কি কৰি আছে সেই বিষয়ে আমি গম পাইছোঁ। সেইটো আমাৰ কাৰণে বৰ ডাঙৰ কথা। তেওঁলোকে মনত পেলাই আমাক আনিছে ইয়ালৈ, গতিকে খুব ভাল লাগিছে অনুষ্ঠানটো। জাগিৰোডৰ পৰা অজয় পাল, News 18 অসম নৰ্থ ইষ্ট। নিউজ হেডলাইন্স আগবঢ়াইছে সূৰ্য চিমেণ্ট, অটুট ঘৰ, অটুট অসম। বৰপেটা সত্ৰৰ ভূমিৰ বেদখল উচ্ছেদত বাধা বিধায়ক শ্বেৰমান আলীৰ। নিজেই উভালি পেলালে সত্ৰৰ ভূমিৰ চৌহদৰ খুঁটি। সত্ৰৰ লোকক উদ্দেশ্যি বিধায়ক শ্বেৰমান আলী আহমেদৰ ভাবুকি। বিজেপি চৰকাৰ ক'লে ইয়াতকৈও কঠোৰ প্ৰতিশোধ ল'ম। ৰাজ্যৰ নিজাববীয়া প্ৰতীক প্ৰস্তুতৰ সিদ্ধান্ত কেবিনেটৰ। শিক্ষামন্ত্ৰী ডঃ ৰণোজ পেগু আৰু স্বাস্থ্যমন্ত্ৰী কেশৱ মহন্তক দায়িত্ব প্ৰদান কৰিলে আজিৰ কেবিনেট বৈঠকে। মথাউৰিৰ ওপৰত 1000 কিলোমিটাৰ পকী পথ নিৰ্মাণ কৰাৰ বাবে 958 কোটি টকা আবণ্টন। ৰাজ্যৰ চান্দা দুষ্কৃতিৰ বিৰুদ্ধে আইন প্ৰণয়ন কৰিব ৰাজ্য চৰকাৰে। দাবী ধমকি দি কোনো দল সংগঠনে সংগ্ৰহ কৰিব নোৱাৰিব ধন। ঠিকাদাৰ, ব্যৱসায়ী আৰু বিনিয়োগকাৰীক সকাহ দিবলৈ বিধানসভাত বিধেয়ক উত্থাপন কৰিব চৰকাৰে। বিজি বন্দেড ওৱেৰহাউছ কেলেংকাৰীৰ অন্যতম মুখ্য অভিযুক্ত ঠিকাদাৰ মৃণাল গোস্বামী গ্ৰেপ্তাৰ। 5 বছৰে পলাতক হৈ থকাৰ অন্তত পশ্চিমবংগৰ পৰা গ্ৰেপ্তাৰ ঠিকাদাৰজনক। এই কেলেংকাৰী সন্দৰ্ভত ইতিপূৰ্বে 5 জনক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে আৰক্ষীয়ে। পুনৰ অসমৰ ভূমি বেদখলৰ চেষ্টা মিজোৰামৰ। হাইলাকান্দি জিলাৰ অসম মিজোৰাম সীমান্তত পথ নিৰ্মাণ কৰিছে মিজোৱে। অসমৰ মাটিত মিজো লোকে শ শ গছ কাটি খান্দিছে পুখুৰী। আৰক্ষী আৰু বন বিভাগৰ এটা দল ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হৈ বুজ লয় পৰিস্থিতিৰ। হেডলাইন্স আগবঢ়ালে সূৰ্য চিমেণ্ট, অটুট ঘৰ, অটুট অসম। নমস্কাৰ, স্বাগতম জনাইছোঁ। এয়া হৈছে নিউজ 18 অসম নৰ্থ ইষ্টৰ প্ৰাইম টাইম 18 আৰু ষ্টুডিঅ'ত মই প্ৰাঞ্জল প্ৰতিম হাজৰিকা। এতিয়া বিতং খবৰ।
জেলৰ পৰা ওলাই আহি পুনৰ বিতৰ্কত বাঘবৰৰ বিধায়ক শ্বেৰমান আলী মিয়া মিউজিয়ামৰ পিছত এইবাৰ বৰপেটা সত্ৰৰ ভূমি বেদখলমুক্ত কৰাত বাধা বাঘবৰৰ বিধায়কগৰাকীৰ শ্বেৰমানে নিজেই উভালি পেলালে সত্ৰৰ ভূমিৰ চৌহদৰ খুঁটি বাঘবৰত বৰপেটা সত্ৰৰ ভূমি বেদখল উচ্ছেদৰ কামত বাধা প্ৰদান কৰাৰ লগতে উচ্ছেদৰ পক্ষত থকা সত্ৰৰ লোকক ভাবুকি বিধায়কগৰাকীৰ বিজেপি চৰকাৰ গলেই সত্ৰৰ ভূমি উচ্ছেদৰ সৈতে জড়িতসকলৰ ওপৰত কঠোৰ প্ৰতিশোধ ল'ম বুলি ভাবুকি দিছে বিধায়ক শ্বেৰমানে উল্লেখযোগ্য যে বৰপেটা সত্ৰৰ ভূমি বেদখলমুক্ত কৰাৰ বাবে ৰাজ্য চৰকাৰলৈ আবেদন জনাইছিল বৰপেটা সত্ৰৰ বুঢ়া সত্ৰীয়া বশিষ্ঠ দেৱ শৰ্মাই এই আবেদনৰ পিছতে বৰপেটা সত্ৰৰ ভূমি বেদখলমুক্ত কৰাৰ বাবে ৰাজ্য চৰকাৰৰ নিৰ্দেশ ক্ৰমে তৎপৰ হৈছে জিলা প্ৰশাসন ইফালে সত্ৰৰ ভূমি বেদখলমুক্ত কৰাৰ বাবে প্ৰশাসন তৎপৰ হোৱাৰ সময়তে ভাবুকি প্ৰদান কৰিছে বাঘবৰৰ বিধায়কগৰাকীয়ে বাৰে বাৰে বিতৰ্কৰ সূত্ৰপাত ঘটাই বাঘবৰৰ বিধায়ক শ্বেৰমান আলীয়ে ইয়াৰ পূৰ্বে জেলতো যাবলগীয়া হৈছিল কিন্তু তাৰ পাছত পুনৰ তেওঁ আন এক বিতৰ্কৰ সূত্ৰপাত ঘটাইছে যি ভূমি দখল কৰি আহিছিল একাংশ লোকে সেই ভূমি উচ্ছেদৰ প্ৰসংগ উত্থাপন হোৱাৰ লগে লগেই সেই উচ্ছেদৰ বিৰুদ্ধে মাত মাতি তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধেহে পদক্ষেপ লোৱাৰ কথা হুংকাৰ দিছে এইগৰাকী বিধায়কে মিয়া মিউজিয়ামৰ পিছত এইবাৰ বৰপেটা সত্ৰৰ ভূমি বেদখলমুক্ত কৰাত বাধা প্ৰদান কৰিছে বাঘবৰৰ বিধায়কগৰাকীয়ে শ্বেৰমানে নিজেই উভালি পেলালে সত্ৰৰ ভূমিৰ চৌহদৰ খুঁটি বাঘবৰত বৰপেটা সত্ৰৰ ভূমি বেদখল উচ্ছেদৰ কামত বাধা প্ৰদান কৰাৰ লগতে উচ্ছেদৰ পক্ষত থকা সত্ৰৰ লোকক ভাবুকি প্ৰদান কৰিছে বিধায়কগৰাকীয়ে আৰু বিজেপি চৰকাৰ গলেই সত্ৰৰ ভূমি উচ্ছেদৰ সৈতে জড়িতসকলৰ ওপৰত কঠোৰ প্ৰতিশোধ ল'ম বুলি ভাবুকি দিছে বিধায়ক শ্বেৰমানে আপোনালোকে নিশ্চিন্ত থাকক যেতিয়ালৈ মই জীয়াই আছো ইনশাআল্লাহ আপোনালোকে শান্তিত টোপনি মাৰক নো এভিকশন ইন বাঘবৰ এলআইচি অল্টাৰনেটিভ ভূমি দিব লাগিব কোনো ভয় নকৰিব মই আছো না আপোনালোকে ভোট দিছেতো মোক মই আছো ইনশাআল্লাহ মই আগতে মৰিম তাৰ পিছত আপোনালোকৰ কিবা ক্ষতি হ'ব মই জীয়াই থাকোঁতে কোনো ক্ষতি হ'ব নিদিওঁ আপোনালোকে নিশ্চিন্ত থাকক 2 নম্বৰ যিসকলে এই খবৰবোৰ নি দিছপুৰ দিয়ে বিভিন্ন জায়গাত দিয়ে তেওঁলোকক মই আকৌ এবাৰ কৈছো আপোনালোকে এইবোৰ নকৰিব আমি একেলগে ভাই ককাই হিচাপে ইমান দিন আছো অনাগত দিনতো থাকিম বিজেপি আজি 5 বছৰ আছে খুব বেছি আৰু 5 বছৰ থাকিব তাৰ পিছতো নাথাকে আল্লাহে যদি মোক জীয়াই ৰাখে আজিৰ পৰা যদি এইবোৰ আপোনালোকে কৰে ইয়াৰ পিছত মই যদি জীয়াই থাকো ইয়াৰ কঠোৰতকৈ কঠোৰতম প্ৰতিশোধ ইনশাআল্লাহ ল'ম তেতিয়া কিন্তু আপোনালোকে কান্দি যিসকলে এইবোৰ কৰি আছে তেওঁলোকে ৰক্ষা নাপাব এই কথাখিনিকে আপোনালোকক ক'লো আপোনালোকে শান্তি টোপনি মাৰক nobody I will allow nobody to evict শ্বেৰমান আগতে মৰিব লাগিব তাৰ পিছত হ'ব বাঘবৰ ৰাজচকত 1 নং বৰদলনি 413 নম্বৰ দাগত বৰপেটা সত্ৰৰ নামত 40 বিঘা মাটি আছে আমি সৰজমিন তদন্ত কৰি যিসকলে বেদখল কৰি আছিল তেওঁলোকলৈ আমি নীতি অনুসৰি তেওঁলোকলৈ আমি বেদখল মুক্ত কৰিবৰ কাৰণে আমি জাননী প্ৰেৰণ কৰিছিলোঁ আৰু তাৰ পিছত আমি নিজে আহি যোৱা 31 তাৰিখত আমি জোখমাখ কৰি আমি সত্ৰৰ সীমাত আমি খুঁটি পুতি থৈ গৈছোঁ অৱশ্যে যোৱাকালি এটা খবৰ পাইছোঁ ৰাতি যে এমএলএ ছাৰে নিজে আহি ক'ৰবাত হয়তো খুঁটি উঘালি দিছে আমি নিজে আজি তদন্ত কৰিছোঁ ইপিনে উচ্ছেদ কাৰ্যত বাধা প্ৰদানৰ পিছত এই ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হৈ ৰাজহ চক্ৰ বিষয়াই বিধায়ক শ্বেৰমানক সহযোগৰ আহ্বান জনাইছে আমানো কি কথা আছে এইটো নিজেইটো ল'লে আমাৰ কোনো লছ নাই আমাৰ অসম চৰকাৰ সজাগ হ'ব লাগিব আমাৰ জমি আমাৰ দখলমুক্ত কৰিব লাগিব মিজু দুৰ্বৃত্তৰ বিৰুদ্ধে ষ্ট্ৰং ষ্টেণ্ড ল'ব লাগিব চাওক এইটো আমাৰ অসম চৰকাৰৰ নেগলিজেন্সৰ কাৰণে এইটো হৈছে চাওক আপোনালোকে দেখিছে অসমৰ মূল্যৱান গাছ কাটা হৈছে যোৱাকালি অসমৰ জমিত ফিচাৰী নিৰ্মাণ কৰিছে মিজু দুৰ্বৃত্তই পথ নিৰ্মাণ কৰিছে মিজু দুৰ্বৃত্তই অসমৰ জমিত কেইবা হাজাৰ হেক্টৰ জমি মিজোৰামৰ জবৰদখলত সোমাইছে মিজোৰামে কিন্তু আমাৰ অসম চৰকাৰে যেনেকুৱা ষ্টেণ্ড ল'ব লাগিছিলে তেনেকুৱা লোৱা নাই পৰৱৰ্তী বাতৰি 3 দিনৰ আৰক্ষীৰ জিম্মাত সুপাৰী মাফিয়া বিদ্যুৎ সিনহা আৰক্ষীৰ জেৰাত বহু সুপাৰী মাফিয়াৰ নাম লৈছে বিদ্যুতে শীৰ্ষ আৰক্ষী বিষয়াৰ পৰা কৰ বিভাগৰ বিষয়লৈকে নাম লৈছে বিদ্যুৎ সিনহাই
বিদ্যুৎ সিনহাই আৰক্ষীৰ জালত পৰাৰ পাছতেই আত্মগোপন কৰিছে বহু সুপাৰী মাফিয়াই বিদ্যুতৰ স্বীকাৰোক্তিৰ ভিত্তিত বহু মাফিয়াৰ ফোন লোকেশ্যন ট্ৰেছ কৰিছে আৰক্ষীয়ে অভিযুক্তক বিচাৰি অতি শীঘ্ৰে বহিৰাজ্যলৈ ৰাওনা হ'ব ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চৰ এটা দল তৃতীয় দিনাও শিলচৰৰ 10জন OC আইচিক জেলা ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চৰ কেইবাজনো আৰক্ষী বিষয়া আৰু কৰ বিষয়া গ্ৰেপ্তাৰৰ পূৰ্ণ সম্ভাৱনা আছে ব্ৰেকিং নিউজ জনাইছো আমি 3 দিনৰ আৰক্ষীৰ জিম্মাত সুপাৰী মাফিয়া বিদ্যুৎ সিনহা আৰক্ষীৰ জেৰাত বহু সুপাৰী মাফিয়াৰ নাম লৈছে বিদ্যুতে শীৰ্ষ আৰক্ষী বিষয়াৰ পৰা কৰ বিভাগৰ বিষয়ালৈকে নাম লৈছে বিদ্যুৎ সিনহাই আৰু বিদ্যুৎ সিনহাই আৰক্ষীৰ জালত পৰাৰ পাছতেই আত্মগোপন কৰিছে বহু সুপাৰী মাফিয়াই বিদ্যুতৰ স্বীকাৰোক্তিৰ ভিত্তিত বহু মাফিয়াৰ ফোন লোকেশ্যন ইতিমধ্যে ট্ৰেছ কৰিছে আৰক্ষীয়ে BG বন্দেড ওয়েয়ারহাউস কেলেংকাৰীত অভিযুক্ত এজনক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছে ওয়েয়াৰহাউস কেলেংকাৰীৰ অন্যতম অভিযুক্ত মৃণাল গোস্বামীক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছে 5 বছৰে পলাতক গোস্বামীক CIDৰ জালত পৰা দেখা গ'ল 2017 চনৰ পৰা পলাতক অৱস্থাত আছিল গোস্বামী নলবাৰী আৰক্ষীয়ে পশ্চিম বংগৰ পৰা গ্ৰেপ্তাৰ কৰে মৃণাল গোস্বামীক নলবাৰী আৰক্ষীয়ে বিশেষ আদালতত হাজিৰ কৰিছে এই গোচৰত আবকাৰী বিষয়াৰ লগতে বহু লোকক গ্ৰেপ্তাৰ কৰা হৈছিল 5 জন অভিযুক্ত জালত পৰিছিল সেই সময়ত ৰাজেশ জালান বন্তি গগৈ পেগু অমৰেন্দ্ৰ নাথৰ লগতে অন্য কেইবাজনো অভিযুক্ত সেই সময়ত পৰিছিল আৰক্ষীৰ জালত 5 বছৰৰ পিছত নাটকীয়ভাৱে জালত পৰিল মৃণাল গোস্বামী বিশেষ আদালতত হাজিৰ কৰোৱা হয় মৃণাল গোস্বামীক সম্প্ৰতি CIDত ৰাখি জেৰা কৰি থকা হৈছে মৃণাল গোস্বামীক প্ৰায় 1000 কিলোমিটাৰ মথাউৰিৰ ওপৰত নিৰ্মাণ হ'ব পকীপথ মথাউৰিৰ ওপৰত পকীপথ নিৰ্মাণৰ বাবে কেবিনেটত এই ভূমিৰ সম্প্ৰসাৰণৰ বাবে ৰাজ্যিক কেবিনেটে অনুমোদন জনাইছে 1569 কোটি টকা কৃষকৰ পৰা 10 লাখ মেট্ৰিক টন ধান ক্ৰয়ৰ সিদ্ধান্ত লৈছে ৰাজ্য চৰকাৰে ইপিনে গহপুৰ ঢলপুৰ পথ ডিৰাগ গেট বিজুলী বন ৰৌতা মিছামাৰী পথ আৰু দুটা পথকে ধৰি মুঠ 5টা পথৰ বাবে মুকলি কৰি দিছে 1031 কোটি টকা আনহাতে ৰাজ্যৰ চৰকাৰী প্ৰতীক প্ৰস্তুতৰ বাবে মন্ত্ৰী ৰনোজ পেগু আৰু কেশৱ মহন্তক প্ৰদান কৰা হৈছে দায়িত্ব চৈধ্যটা ৰোড কাম এম্বেংমেণ্ট ৰোড বনাবৰ কাৰণে আৰু 6 ৰুৰেল ব্ৰিজেজ ইন বজালি বাক্সা বিশ্বনাথ বঙাইগাঁও কাছাৰ চৰাইদেউ দৰং ডিব্ৰুগড় গোৱালপাৰা গোলাঘাট হাইলাকান্দি যোৰহাট কামৰূপ মেট্ৰ কাৰ্বি আংলং কৰিমগঞ্জ কোকৰাঝাৰ লখিমপুৰ মাজুলী মৰিগাঁও নগাঁও নলবাৰী শিৱসাগৰ শোণিতপুৰ সাউথ চালমৰা মানকাছা আৰু তিনচুকীয়া এই ডিষ্ট্ৰিক্ট কেইখনত 114টা ৰোড কাম এম্বেংমেণ্ট মথাউৰিৰ কাৰণে ফাইনেন্সিয়েল চেংচন দিছে আৰু 6খন ৰুৰেল ব্ৰিজ 6খন দলং বনাবৰ কাৰণে এই জিলাকেইখন মই ইতিমধ্যে আপোনালোকক যি নাম ক'লো তাত ৰাস্তা এম্বেংমেণ্ট মথাউৰিৰ ওপৰত ৰাস্তা পকা ৰাস্তা আৰু 6খন ব্ৰিজ বনোৱাৰ কাৰণে 958 কোটি টকাৰ অনুমোদন দিছে তামুলপুৰত এখন আমি মেডিকেল কলেজ আৰম্ভ কৰিছোঁ সেই মেডিকেল কলেজৰ কাৰণে 450 কোটি 450 crores rupees আজি আমাৰ কেবিনেটে চেংচন দিছে মই আকৌ কৈছোঁ আজি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আৰু ৰোড কানেক্টিভিটিৰ কাৰণে আমাৰ কেবিনেটে কেইবাটাও গুৰুত্বপূৰ্ণ সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু ধনৰ আবণ্টন দিছে আমাৰ ৰাজ্যখনৰ প্ৰতীক যিটো ষ্টেট এমব্লেম বুলি কয় প্ৰতীক এই মুহূৰ্তলৈকে আমাৰ নাই এই প্ৰতীক কৰাৰ কাৰণেও আজিৰ কেবিনেটে এখন ৰনোজ পেগু ডাঙৰীয়া আৰু কেশৱ মহন্ত ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত সমিতি গঠন কৰিছে তেখেতলোকে অসমৰ সকলো ৰাইজৰ বা ষ্টেক হোল্ডাৰ যোনে যেনেকৈ পাৰে তেখেতলোকে এডভাইচ লৈ এটা ষ্টেট এমব্লেম কৰাৰ কাৰণে অতি সোনকালে সিদ্ধান্ত ল'ব চীনা সৈন্যই অকথ্য শাৰীৰিক আৰু মানসিক নিৰ্যাতন চলাইছিল অৰুণাচলৰ অপহৃত মিৰাম তাৰণক মাৰধৰ কৰাৰ লগতে অৰুণাচলৰ কিশোৰজনক চীনা সৈন্যই দিছিল ইলেক্ট্ৰিক শ্বক এই বিস্ফোৰক অভিযোগ ভুক্তভোগী কিশোৰৰ পিতৃৰ মিৰাম তাৰণ অৰুণাচলৰ এই যুৱকগৰাকীক চীনা সৈন্যই অপহৰণ কৰাৰ পাছত 27 জানুৱাৰীত ভাৰতক গতাই দিছিল কিন্তু এই সমগ্ৰ ঘটনাক্ৰম এতিয়া মহাবিতৰ্কত সোমাই পৰিছে
কাৰণ চীনৰ সেনাবাহিনীয়ে অৰুণাচলৰ এই যুৱকগৰাকীক অপহৰণ কৰাৰ পাছত তেওঁৰ ওপৰত চলাইছিল অকথ্য শাৰীৰিক আৰু মানসিক নিৰ্যাতন। চীনৰ PLA সেনাবাহিনীয়ে খুব বেয়াকৈ মাৰধৰ কৰাৰ লগতে যুৱকগৰাকীক কাৰেণ্টৰ শ্বক দিছিল। এই সমগ্ৰ ঘটনা সন্দৰ্ভত প্ৰতিক্ৰিয়া প্ৰকাশ কৰিছে অৰুণাচল প্ৰদেশৰ বিজেপিৰ সাংসদ তাপিৰ গাঁৱে। তেওঁ স্পষ্ট ৰূপত কৈছে এয়া এক গম্ভীৰ বিষয়। এই সমগ্ৰ বিষয়টোত ভাৰত চৰকাৰে গুৰুত্ব দিব লাগে। अपना ही लड़का है तो उसको इलेक्ट्रिक शॉक दिया गया, मारा पिता, एंड ही हैज़ बीन ब्लाइंड फोल्डेड। चलो ब्लाइंड फोल्डेड अलग है, लेकिन फिजिकली उसको PLA हरास करना और इलेक्ट्रिक शॉक देना, क्योंकि वो स्पाई नहीं है और वो एक इनोसेंट हमारा पहाड़ों में हिमालय में रेगुलर ऐसे हंटिंग फिशिंग्स और मेडिसिनल कलेक्शंस करने का हमारा परंपरा है। उस परंपरा में PLA हमारा टेरिटरी में आके और मीराम तरुण को पकड़ना और उसको टॉर्चर करना, इट वायलेट इंटरनेशनल लॉ। एक एस्टैब्लिश कन्वेंशंस है, उसको वायलेट किया गया है। আনফালে কংগ্ৰেছ নেতা ৰণদীপ সিং সুৰজেৱালায়ো এই সমগ্ৰ বিষয়টো সন্দৰ্ভত প্ৰতিক্ৰিয়া প্ৰকাশ কৰি ভাৰত চৰকাৰক কঠোৰ সমালোচনা কৰিছে। ৰণদীপ সিং সুৰজেৱালাই কৈছে চীনৰ সেনাবাহিনীয়ে ভাৰতৰ যুৱকসকলক অপহৰণ কৰি অত্যাচাৰ কৰি থাকে, কিন্তু মোদী চৰকাৰে কেৱল চকুমুদা কুলিৰ ভাও ধৰি থাকে। মুঠতে এই ঘটনাই এতিয়া দেশৰ ৰাজনীতি গৰম কৰিব ধৰিছে। নেশ্যনেল ডেস্ক, News 18 অসম নৰ্থ ইষ্ট। চান্দাৰ দৰে অপসংস্কৃতিক লৈ সকলোৰে মনত এক ঘৃণা ভাৱ আছে, বিশেষকৈ কপালৰ ঘাম মাটিত পেলাই ব্যৱসায় কৰা ব্যৱসায়ীসকলৰ। এইবাৰ ৰাজ্য চৰকাৰে দাবী ধমক দি ধন সংগ্ৰহ কৰাসকলক আইনৰ আওতালৈ আনিবলৈ বিধেয়ক আনিব বিধানসভাত। নোৱাৰিব, একেবাৰেই নোৱাৰিব। চান্দাৰ ধান্দা বন্ধ কৰিবই লাগিব। চান্দা সংগ্ৰহৰ বিৰুদ্ধে কঠোৰ হ'ব ৰাজ্য চৰকাৰ। সংগবদ্ধ অপৰাধৰ ওপৰত কঠোৰ হ'ব ৰাজ্য চৰকাৰ। দাবী ধমকি দি কাৰোৰে পৰা কোনো দল সংগঠনে সংগ্ৰহ কৰিব নোৱাৰিব ধন। ঠিকাদাৰ, ব্যৱসায়ী, বিনিয়োগকাৰীক সকাহ দিবলৈ বিধানসভাত